kodum, her kogam, her kimin özüne baylandığını kogamdır. Sonuçta sizlerle ülken bakıt dileyim. Aldağı vaxtta meyil kanday salada bulmasın, minin okulda bolsun, jumusta bolsun, kanday yerde jüsündür de en birisi minin adam bol deyim bilim. Adam bol yengbek etsindir, kor bolmaysındır. Kıyındıklar bolup jatır, yerimizde bolup jatır, halkımızda bolup jatır. Kazakstan yemeği egemendigin algalına şamalak vaxt boldu. Дегенмен мына ел болуп калып жумуш жасасак, ошо кыйындыктын баарын жеңемиз, кыйындыктын баарын. Мына энди деп ойлойм, ону жеңетин, ону келечекте мына сендер, ону жеңетин сендер. Энди мына ушул табалдыктан аттап, мына 11-ти бүтүрөйүн деп турсуңдар. Ар убакта мына билим болгон жакшы, билим билим жетет бизди. Кай жерде болмасын билим жетет. Вот жакшы окусаңдар, ошо бир адам болсо, сендер араларында жакшы алым болсо, бир жаңалык ачса, миң адамдын тирлигин сол бир адам гана актаралат. Сондуктан сиздерге тилегим мына билим кылыңдар. Калгандарын энди окуп чыкканмагандарын капа болмаңдар, окуп чыкканмагандарын мына биздин чарбачылыгыбызга жумушту салат. Көп эмгек эткен адамга биздин кушагыбыз ачык ар убакта жумуш тауып беремиз тийишти ар ким өзүнүн ынтасына карай. Сондуктан энди мына сендерге зор бакыт тилеймин. Мына коллективдин атынан, серптестиктин атынан үлкөн зор бакыт тилеймин. Өзүмдүн атымдан мына келечекте бактылуу болуңдар. Алдарың ачык болсун, асманыңыз ачык болсун, соғыс болмасын, ешқандай қиындық болмасын, тек сізде мына жақсы жағдай болсын. Әр уақытта міне бақытты өмір сүру үшін шын жүректен мен тілектеспін. Рахмет. Ендігі сөзді ата-ана Қабылбекова Шарқұлақбайға береміз. Барлықтарыңды бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Сендерге зор зор денсаулық тілеп, алдарыңда барлықтарыңда үлкен жоғары оқу орындарына түсіп, қалаған мамандықтың иесі болуларыңа құттықтаймын. Және сонымен бірге ата-аналар да, биылғы әсіресе мектеп бітіруші ата-аналар да, сіздер де кейін осындай 20 жылдыққа келіп, ұлдарыңыз бен қыздарыңыздың қызығын көріп, олардың жақсы мамандық иелері болуына, иелері болуының куәсі болайық.
tavuğu basın. Basta ne için? Kork kork rahmet abla. Önde kumur emeği ustarkanın, yesimci erlik bir ne kadar kadar, yine algaş kolga kalan ustarkanın. Algaş da bizden ustarlarımız, Umar Bek var Erdi Apay'ın, kumur bir babaktur apayga, son söz dedi. Ne? Osunda tamasha olsunlar.